Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana, mi tuang online ministry khou, mi tuang media ministry khou aniu meic guayna sei hei Ravguangc tuang lat nking tuang cham dat khang kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Kumna sei hei mi tuang ministry ta ngasuangloumei swna aniu tanpui swmei, aniu kaina swmei, ningmei kamei, Bangalore thangc ruina aniu khang lu nuh gaymei lu salou kamei khang ta ni thuanc ku e. Ngin chang ta bam khou Poubauhmei khalou o, paap tuang duidai ruc khou, rungh chang ta bam khou, nthiammei tingpuan zing rui tanc guang bam khou, nang bamc rui zaylou o. Ba gaymei, khwan gaymei salou kamei khatni chulou kamei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc rui nang bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Mi tuang lu hei, ram guayna lungmei chai Ravguangc thay twmei pu rui mi hei liang paloumei tuang lu e. Kaba peyna gaymei tuang lu liang paloumei khou tei ni, Ravguangc rui bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Kumna sei tuang tingmei khou aniu meic guayna khou ai ruina kathay nchamclou nimei hei, Revelation chakiu tuang kathumh khou ruina ruhna khat lungc khou tei aniu mi tuang text sw puni e. Kummei tiki aniu khang kaganv gaymei tei, pa bammei thei ama nimei zaeng khou ruina Revelation chakiu tuang verse 1 to 3 na tei aniu meic guayna ai khang pa palou ni e. Mi tuang passage hei John tuang vision khou, John tuang ndauhman khou, ryanra ryanriumei guang nimei tuang lulung tei, ramni ryanra ryanriumei guangmei tuang ganv khou pat nimei tuang mang khat tei sei hei mi aniu meic guayna ma kathay ncham nimei tuang e. Mi kiu thu tabui cho tw thei, ndauhloumei chakiu tuang akhat khou rui kathumh tei ai khang palou ni e. Panguhmei kauh baanchara tei katuang baengunc muan the, khoutei gaanvchuangcna khat tingkauh thangc rui kandih khou ta keymei ta how e. Kumna kakhou kanganv makmei khunc tuang khamtaanv tiilou kan e. Kamei rui mi khunc tei laanc pat pwkhou, meic mang daihmei khou ruina patmei mei khou kumcna mei khou pat the. Mi khunc khou tei rui patmei mei khou tei rui neihmik zing the. Mi mei khou khou tei rui nkapang patna kandih khou key the. Mi nkapang khou tei ravga khou tiiloumei pumtan tiilou kan the. Mi hei tabui tuang cho twmei zauhmei ganv khou mi tuang passage hei, pa sa kamei kumna John tuang ndauhman khou, John tuang vision khou, tribulation, ryanra ryanriumei ganv khou pat nimei tuang mang tei mi hei tiihowlou tuang e, aniu guay how e. Kumzaeng mi hei Mi tuang hu khou tei, aniu karuh khou zauc ngang e thei, seven seal judgment, ryanra ryanriumei tei kahow thaumei ganv khou, seal chanei tuang latzan tei, baanchara rui na swbak pat pwkhou, ryanramei kazat mpeyna pat pat kamei tei, chapter 6 tuang verse 1 khou rui na, chapter 18 tuang verse 1 khou ta pak key thei, seven seal judgment, seal chanei tuang latzan, kazat kazatmei khou ta ryanramei pat pat nimei how puni. Hei tangv khou rui na kaneimei khou rui na seven trumpet judgment, trumpet chanei tuang latzan tuang akhat nai dat puni. Revelation 8 tuang 7 khou zauc key thei, mi guay hei tabui tuang cho tw ti mi tuang series hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na lwmloumei nunc guay ta tingkauh thangc rapture sw ku kamei tang lwmlou makmei nunc guay, mi tuang mbaanv kandih khou tribulation ganv khou bammei ganv khou mi hei pat nimei tuang ryanra ryanriumei, Ravguangc khou lwmlou makmei nunc guay tei tei tina rai riu nimei tuang, pat nimei tuang guay tei mi hei lialoumei tuang e. Kumna asei tuang passage hei aniu seven trumpet tuang bangc khou tei panguhmei tuang trumpet khou pat nimei tuang maengc tei aniu tabui tuang cho twmei kathaylou nimei tuang the. Kumna baanchara ganv chanei rui na trumpet chanei tei akhat akhat swna muan keymei ganv khou, pat nimei kiu reyliangmei tuang trumpet tei muan khou tabui tuang pat puni cho tw thei, nrih thei, mei bun kumna bun key puni e tw sa e mi tuang mbaanv kandih khou. Kumna mi tuang mei bun, mei kumna bun keymei tuang nrih thei tw rui na, ganvnui panu, mi tuang mbaanv kandih khou nai na aniu tu zangna bammei tuang thingnui panu kaguay hei sw kasi ngam puni e tw sa e. Hei tei verse, chapter 8 tuang verse 7 khou zauc tei how puni e Revelation. Hei tangv khou rui na baanchara akhat tei rui na chanei, kaneimei tuang trumpet tei muan datmei ganv khou, takumh puni bo. Ching but daihmei, mei suangmei kummei, duipui khou tei phaylou tina, mi tuang duipui guay tei zei guat ngam puni e tw sa e. Revelation 8 tuang 8 khou zauc tei mi how puni. Hei tangv khou rui na baanchara kathumhmei tei rui na kathumhmei tuang trumpet muan datmei ganv khou takumh puni bo. Mei buang kummei, gaanvchuangna khat tingpuk thangc rui ta keyna, duiriang guay tei, khatni duipuak kai guay khou tei keylou tina, mi tuang gaanvchuangna zanc tei nkhumei twna sa e. Kumna kamei rui na, mi tuang mbaanv kandih khou dui saruk kathumh khou saruk akhat tei thu nkhu ngam kani the tw sa e, mi tuang gaanvchuangna ta, mi tuang gaanvchuangna duiriang guay khou ta keymei ganv khou. Kumna padeihmei tuang trumpet tei muan datmei ganv khou takumh puni bo, bu nei gaanvchuangna guay tei saruk kathumh khou saruk akhat tei thu key ngam puni the tw sa e, mi tuang kandih khou. Kumna kandih khou saruk kathumh khou saruk khat tei zi ngam puni the. Revelation 8 tuang 12 khou zauc tei how puni. Mi hei Ravguangc rui na, kata lwmlou makmei nunc, rapture khou kazauh makmei guay, mi tuang mbaanv kandih khou 7 years tribulation, tingkum chanei rai riumei tuang ganv khou tei mi hei series swna Ravguangc rui na rai riumei tuang tiipat nimei tuang ganv the. Panguhmei tuang trumpet amuan pi ganv khou, gaanvchuangna khat tingkauh thangc rui ta keyna, kanganv makmei khunc, bottomless pit tuang khamtaanv tei kakhou tiilou kan e tw sa e. Kumna kamei rui mi tei laanc pat pwkhou, mei khou patna neihmei guay tei zing puni e. Mei khou ding khou tei rui nka pang tw sa e. Nka samei locust tw sa e, aniu guay thu pizin pui tw ni sa e. Pizin kummei, nka pang hei pat lana mi kandih khou key the tw sa e. Kumzaeng khou asei tuang aniu tuang topic hei, asei tuang ai dinclou nimei hei locust. Mi tuang nka kiu tabui tuang cho? Nka tuang lwn ka takumh bo, nka rui na tabui tuang pumtan nai puni bo twmei lam khou na mi ai salou nimei tuang e. Kumzaeng khou rui na locust tuang description khou zauc khou tu thei, Revelation chapter 7 tuang verse 9 tuang verse 7 khou rui 10 khou zauc key thei ni guay how puni. Nka lwn kiu kapumc hei takuan kumc puni tw sa e, mi tuang locust, mi tuang nka kiu. Hei tangv khou kazauh rui na maansei lum, maansei tuang zauh nai puni. Hei tangv khou rui mi tuang nka tuang khwan hei sound of chariot, takuan gari tuang khwan kummei tuang khwan hei pat puni tw sa e, mi tuang nka guay khwan kiu. Heikum lana kasam rui na ntumei tuang sam kumna mi hei nai puni e tw sa e, mi tuang nka lwn tei. Heikumna kahu rui na kamang chariangpui, lion, kamang chariangpui nei kumc puni. Kumna kamei rui na ravgamei kumc puni e tw sa e. Mi tuang locust, mi tuang nka tuang lwn kiu. Kumna nka tuang pumtan kiu tabui cho tw thei, kasan piang khou Ravguangc tuang seal dianglou mak mak maansei guay tei sw kasi puni e, sw kasi khang the tw sa e. Ntaw tuang chapter khou verse 4 khou zauc key the. Kumna katuang pumtan hei kamei khou nai puni twna sa e, mi tuang locust tuang pumtan guay kiu, tabui khou nai puni cho tw thei, kamei khou nai puni the twna sa e. Mi tuang khouringh hei, takhwan tuang pumc kum, maansei zauc thu nai, kumna kara hei takhwan gari tuang khwan kum, maansei ntumei tuang sam kumna kasam phuang phungc, hei tangv kahu ruina kamang chariangpui kum, kamei ruina ravga tuang mei. Charynmei tuang khouringh khat mi hei, ryanra ryanriumei tuang ganv khou Ravguangc ruina rai nimei tuang khouringh hei mi hei locust, nka tuang samei khou hei the tw tuang e. Kumna katuang pumtan hei kamei khou nai puni twna sa e. Kumna mi tuang pumtan nai nimei khou only 5 months, bu panguh na, mi tuang nka khou tei katuang pumtan nai puni twna sa e. Kumna mi tuang nka zanc kiu verse 11 khou zauc e thei, Greekmei tuang lat khou Apollyon twna sa e. Mi hei tabui cho tiki destroyers, sw kasimei, sw luaimei, sw mutmei twmei tuang lat ri tu e, mi tuang nka zanc kiu. Hei tangv khou ruina Hebrew lat khou ruina Abaddon twna sa e. Hei hei ni destruction, sw kasimei, sw mutmei. Greek le Hebrew lat khou hei katuang kazanc bai bai e, kummei tiki katuang kabah hei thu akhatna khou kum nai bam e. Kumzaeng khou rui mi tuang nka tuang pumtan hei tabui khou nai cho tw thei, kamei khou, ravga kummei tuang mei khou tei kapumtan naimei tuang khouringh sw puni e twna sa e. Heikumna mi tuang nka hei aniu Joel tuang Bible le Revelation khou nka tei thu khenamei differences nai e. Joel 1 tuang 6 le 7 khou ramei thei, 2 tuang 7, 4 khou rui 7 khou naimei nka tei thu, tabui tuang cho tw thei, ganvnui panu sw kasi khang, Israelmei nunc guay ta, Ravguangc la lianmei nunc guay the kaniw tuang tak tu tak zang tei tina ryanra ryanriuna lung khang mi tiilungc kamei tuang nka e, Joel khou naimei tuang nka ta rui. Kummei tiki Revelation chapter 9, taw tuang passage khou, verse 3 to 11 khou naimei nka tei thu, maansei ta rai riu khang tii guangmei tuang nka e twna sa e. Mi kiu kasan piang khou Ravguangc tuang seal dianglou makmei nunc ta tei bu panguh rai khang mi tuang nka tei tiilungc pat tuang e. Mi tuang nka pat nimei kiu bottomless pit, kanganv makmei tuang khunc khou ruina, mei khou hei charynmei tuang mei khou hei pat la, mi tuang mei khou ding khou tei mi tuang nka guay hei sam pat puni e twna sa e. Kumna mi tuang nka guay rui rai riu nimei hei bu panguh, maansei guay de, ravga rui nsatmei kumna aniu guay the tina rai riu puni e tu e. Kumna mi tuang nka rui rai riumei zaeng khou rui maansei hei ta kum puni bo, katuang effect ki kum puni bo. Nka guay khou tei ravga tuang pumtan tiilou kan the ni kum sa kanei kalalou tei, tiilou kanmei tei maansei ta nsat thau puni the, nsat tina swmei rui, ryanramei ruina maansei guay hei karana kata suicide sw khang, karana kamei thei khang karam puni e twna sa e. Kalam tu mi tuang ravga ruina nsatloumei ganv khou swmei ram sw tei, ring ta ni makpui ram sw, khang ngam makpui ram sw, swmei ganv khou karana suicide sw kani the twna tribulation ganv khou bam duhmei nunc guay sw puni e tu e. Kummei tei kaniw guay thei ngam ni twmei twna sa e. Thei makna kaniw guay ta swmei ryanramei ni bam puni the twna sa e. Chapter 9 tuang verse 3 khou zauc tei how puni. Kummei zaeng khou asei tuang pari khou ai meic guay ni salou nimei thu, asei hei nzianmei nunc, aniu lu rui swan kamei kumna, aniu hei ngin chang khou tat bam tuang e. Ngin chang na, ngin chang khou tat aniu paap tuang duidai ruc khou kaanv tat bam tuang the. Kumzaeng khou mi tuang thiammei puanzing guay ti hei aniu ngam lana, ngam mak san thu, aniu hei rapture khou kazauh ngammei tu ramei ti tuang e. Thiam tang chaimei ryanra katuakmei mi tuang baanv kandih tuang Seitaan tuang ngam guay tei aniu guay athung ngam bi ganv khou ruina, khatni aniu lwmmei tuang panty khou ding tipna ding bi ganv khou, aniu tuang panty hei Ravguangc rui kumlou nuhmei tuang lulung khou lung bi ganv khou, aniu guay hei ni asei lwm gayna bammei, Poubauhmei Jisu Khrista nei kha ata laa khang guang dat puni e twna rapture tuang khwanna bam khou aniu ni tat kazauh puni e. Kummei tiki nang asei hei rapture khou tat kazauh makmei nunc guay tei thu, tribulation khou bam dumei nunc guay tei thu, rai riumei tuang ganv khou bam nimei guay thu, mi tuang nka, mi tuang locust tuang rai riumei khou aniu kazauh puni the ti tuang e. Ravga kummei tuang mei tei aniu guay tei nsat thaumei ganv khou, tau sa kamei kumna, sumei rui, sumei rui thei ni lana aniu guay karana suicide, nang rana suicide sw khang sw sini, thei ngam makmei tuang ganv khou aniu lungc tow mak khou tu e thu, nang ai Poubauhmei Jisu Khrista guangmei ta chamdanv chuyna asei hei rapture khou aniu ku khang, rapture khou tat mak ge tei thu, rapture khou nang ta kazauh mak ge tei thu, rapture khou nang ta left behind, nang ta gatlou dumei sw ti thu asei aniu ravga tuang sat kiu aniu tu tow namei tuang tribulation ganv khou bam puni e ti tuang the. Kummei zaeng khou ruina mi tuang ryanra ryanriumei tei ariu khang asei hei aniu Ravguangc na sw bam tu ramei. Kummei tiki nang sei aniu Ravguangc khou ngalanc guangna lung mak ge the. Ravguangc khou aniu guay tuang panty hei kat gulouna Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou lung mak ge the. Aniu rui na tuni zang nimei tuang lulung khou, ta nimei tuang lulung khou, mei tuang mbaanv tuang thala khou aniu lung guang khwan di thu, aniu Ravguangc khou ngalanc guang mak ge the. Mi tuang tribulation ganv khou tei aniu bam ni ni bam zi ni bam puni the ti tuang e. Mi ganv khou kabam kani thu suai makna nang sei locust, mi tuang ravga tuang pumtan khou tei rey riu thaumei ganv khou aniu ryanramei, kapmei, kalangmei, thei ni ki thei ngam makmei tuang ganv khou lungctow mak khou tu thu nang ai sei raptures, Poubauhmei Jisu Khrista aniu ta khang kai dat makmei hu khou aniu chamdanv thayna bam khang kagei nai e ti tuang e. Kumzaeng khou nang ai asei hei aniu tuang simei tuang panty kheiliak khou rui kalai pat makna bam khwan ni thu mi tuang ravga tuang sat tei aniu laatowna lungc puni the. Kanganv makmei tuang khunc khou rui patmei tuang ravga tuang nka tuang pumtan khou tei mi tuang sat tei aniu sei tuna aniu ryanrana lungc bam khang ram e. Mi tuang nka rui rey riumei khou tei aniu kahow thau mak khou, aniu guay thu tingkauh thangc neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou aniu lung khang sei chamdanvna bammei tuang e. Mi tuang ravga rui na rey riu lana mi tuang locust nka rui na maansei guay ta rey riu thau nimei tuang lwmloumei nunc guay tei rapture sw ku taanv kamei ta, mi tuang mbaanv kani bam nuhmei nunc guay tei rey riu bam nimei tuang de. Aniu guay thu tingkauh thangc ku lana lauziuna, now suan lana, swan zat lana, Khrista tuang latzan bam pam aniu thu neihlana tingkum chanei hei bam kammei dak khou tei rapture khou kazauh makmei nunc, Ravguangc ta lwmlou makmei, laalou makmei nunc guay ta sei mi tuang locust, mi tuang nka rui na rey riu khang the ti tuang e. Kumzaeng khou sei hei meic guay ni khou salou nimei thu, aniu sei Jisu Khrista tuang nac sw bammei, Ravguangc nac sw bammei hei mi tuang ravga tuang sat tei aniu tu lana ryanra thei ni sini, thei ni bammei tuang ganv khou tei aniu lwm khang, aniu lung khang sw bam tu ram mak ge. Kumzaeng mi tei laatow mak khang aniu sei aniu tuang panty chamdanv thay lana, aniu guay tuang latsa lu swan, aniu guay tuang kheiliak, aniu Christian tuang panty hei, nthuihmei Christian tuang panty, Ravguangc rui laalou nuhmei tuang panty khou lungc lana, mi tuang ravga sat khou rui na aniu duc ta lana neihlamei tuang panty khou lungc khou twmei hei kariaklou nimei tuang the. Chuloumei guayna khou mi tuang nka rui na rey riumei khou rui na duakmei nunc sw kaniw tho. Amen.